Ацы къуыри уагъд ӕрцыд парламенты фарастӕм сессийы фӕндзӕм рабадт, сӕрдариуӕгад ын кодта парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан. Боны фӕтк сфидар дӕс фарстӕ ӕмӕ ма уӕлӕмхас фарстыты хайӕ дӕр. Фыццаг фондз фарст депутатон корпусы хъусдардмӕ рахаста закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гаглойты Алан. Сӕ нысан кадрон ивындзинӕдтӕ тӕрхондонон системӕйы. Фыццаг фарст уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары хӕдивӕг Хацырты Виолеттӕ йӕ бынатӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл. На ваше рассмотрение вносится представление президента об освобождении Хачиревой Виолетты Суликоевны от должности заместителя председателя Верховного суда Республики Южная Осетия. Представление всем роздано, все ознакомлены. К данному представлению прилагается заключение квалификационной коллегии. Дарддӕр арбитражон тӕрхондоны кадрон сконд арбитражон тӕрхондоны сӕрдары бынатмӕ бавдыстӕуыд Лалыты Иринӕйы кандидатурӕ. Арбитражон тӕрхондоны тӕрхонгӕнджыты бынӕттӕм Гойаты Роман, Тедеты Оксана ӕмӕ Ӕлборты Мадинӕйы кандидатурӕтӕ. Парламентаритӕ фылдӕр хъӕлӕстӕй сразы сты президенты бавдыстгонд кандидатурӕтыл. Уый хыгъд банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ закъонон бындурыл парламент фидар кӕны президенты бавдыстӕй тӕрхондӕтты кадрон сконд ӕмбӕлон ӕмгъуыдмӕ. Ӕрдӕг аз раздӕр тӕрхондоны квалификацион коллеги хӕсджын у фехъусын кӕна, тӕрхонгӕнджытӕн се мгъуыд кӕронмӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕны, уый, ӕмӕ массон информацион фӕрӕзты сывӕра йӕ вакантон бынӕтты. Ацы нормӕ хӕлд кӕй ӕрцыд, уый радон хатт акцент сӕвӕрдта парламенты депутат Санахъоты Давид. Полномочия председателя нашего суда закончились 29 декабря. 29 декабря 2022 года. После этого прошло у нас январь, февраль, март, апрель, май. Пятый месяц. Значит, согласно закону, который у нас действует, он может кому-то нравиться, не нравиться, быть красивым, некрасивым, но согласно закону, который у нас есть, за 6 месяцев до этого вы должны были обратиться в квалификационную коллегию с тем, чтобы вакансия на эту должность была выставлена в СМИ, обозначена в СМИ. Было ли это сделано, если нет, то по какой причине? Председателем Верховного суда было спущено сообщение о том, что открываются вакансии, и квалификационная коллегия вынесла, значит, приняла решение за 2 месяца до того, как окончились сроки у всех судей арбитражного суда, в том числе и у меня, и было дано сообщение в средства массовой информации. В феврале состоялась квалификационная коллегия, там, значит, дают срок один месяц для того, чтобы все, кто хотят, они имеют право принести свое заявление. Как только этот срок закончился, там в январе еще праздники, и это тоже учли, дали вот этот срок. И в феврале у нас состоялась квалификационная коллегия, на которой были представлены наши представления, и было дано заключение. В соответствии с пунктом 9 статьи 8 Закона о статусе судей в Республике Южная Осетия, о статусе, значит, не позднее, чем за 6 месяцев до истечения срока полномочий председателя суда, председатель вот любого суда, верховного, арбитражного, городского, председатель любого суда должен подать заявление. Ну, то есть это касается непосредственно председателя и их заместителей. То есть это норма закона. Парламенты сӕрдар йӕхирдыгӕй бахатыд, цӕмӕй ахӕм ӕзгъуыдтытӕ ма руадзой сӕ куысты. Тӕрхонгӕнджытӕн та загъта куысты хорз фӕндиӕгтӕ. Депутатов каждый раз вопросы. Мы бы очень хотели, чтобы вы к каждой букве, каждой точке, запятой относились по закону. А то о чем можно будет говорить, если даже вы на месте не исполняете какие-то нормы закона? Как вы можете регулировать всех и вся, если вы сами не исполняете какие-то нормы этого закона? Я от лица депутата обращусь, наверное, к вновь избранным судьям арбитражного суда. Во-первых, пожелаем здоровья Роману Гуяеву, поздравим вас. И очень бы хотелось, чтобы вы на самом деле вместе командой во благо Южной Осетии поработали. Поздравляем вас. Хорз куысты ныфс сӕ бавӕрдӕуыд иннӕ парламентариты ӕрдыгӕй дӕр. Я бы тоже хотел вас поздравить и обратиться к Ирине Александровне и ко всем депутатам и сказать, что я очень давно знаю Ирину Александровну, знаком с ее работой и абсолютно убежден, что она полностью соответствует той должности, которую занимает. Спасибо. Дарддӕр Национ банджы хыгъдон доклад 2021 азӕн. Джиоты Жаннӕ цыбыртӕй ӕрдзырдта йӕ дӕлбарвӕг ведомствойы куысты бӕрӕггӕнӕнтыл. Цы фӕивта ӕмӕ дзы ногдзинадӕй цӕуы банджы финансон архайды. Хыгъдон доклад у ныр 13-ӕм. Исын Уӕрӕсейы разагондӕр хӕдбар аудиторон организаци саразгӕ ӕвӕрццаг хатдзӕг. Уважаемые депутаты, на ваше рассмотрение представляется годовой отчет Национального банка Республики Южная Осетия за 2022 год, который подготовлен в соответствии с законом о Национальном банке Республики Южная Осетия, о бухгалтерском учете и в соответствии с иными законодательными актами и положениями, в том числе банка. Значит, к отчету, отчет состоит у нас структура отчета, ну, совсем кратко, это отчет о деятельности банка, анализ банковского сектора и финансовая отчетность банка. К финансовой отчетности банка прилагается аудиторское заключение. Аудиторское заключение является 13-м по счету в этом году. Аудит банка делает организация Общества с ограниченной ответственностью финансовые бухгалтерские консультанты. Это одна из ведущих консалтинговых аудиторских организаций Российской Федерации. Эта организация аудирует центральные банки, национальные банки республик. Вот, структура Национального банка в 2022 году по решению Национального банковского совета были внесены изменения в структуру Национального банка. Был преобразован отдел правовой кадровой работы в отдел, в правовой отдел и отдел кадров, и было создано новое структурное подразделение отдел делопроизводства. На 1 января 2023 года численность работников Национального банка составляет 71 человек в головном офисе и 23 человека в дополнительных офисах. В Национальном банке 15 структурных подразделений, в том числе 3 дополнительных офиса. Это дополнительные офисы по районам в Ленингорском районе, в Зауском районе и в Знаурском районе. Уыд бынат бирӕ нымӕц фарстытӕн, фӕлӕ уыдонӕй сӕйраг цӕрӕнуатон ипотекӕйӕн фадӕттӕ саразынмӕ банджы цӕттӕдзинады фӕдыл. Давно говорят о том, чтобы ввести ипотеку в Южной Осетии, потому что она необходима на самом деле, ипотека. Я имею в виду жилищная ипотека. Банк готов к ипотеке, чтобы через банк проходила ипотека, чтобы застройщик брал, ну то есть непосредственно вплотную работал с банком. Для того, чтобы начать процедуру ипотеки, для начала нужно создать законодательство. На сегодняшний день у нас, насколько я знаю, нет законодательства. По финансовой? По финансовой, ну, собственные средства кредитной организации, они не позволяют. Поэтому мы и говорим, Жанна Николаевна, я очень извиняюсь, поэтому мы и говорим, если мы закон разработаем, закон примем, если у вас возможности не будет, то мы об этом, мы предварительно хотим с вами это обсудить. Кредитование у нас осуществляется только сберегательным банком Республики Южная Осетия. Национальный банк не кредитует физических лиц. Собственные средства Национального банка здесь как бы не обсуждаются. Мы сейчас говорим об ипотеке, ипотека только через сберегательный банк. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан бахатыд банджы къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй ацы фарстӕн йӕ ратӕдзӕн уа уыдонӕй. Нырыккон царды ипотекӕ у ахадӕн привилеги, зӕгъгӕ, ӕмӕ йыл домдӕуы бакусын адӕмы хӕрзӕбонӕн. Мы начнем разрабатывать законопроект. Естественно, люди об этом узнают, естественно, будут надеяться и ждать. И после этого мы скажем, да, мы разработали, но Национального банка нет возможности. Но это будет на самом деле безответственно. Я думаю, что мы должны с Национальным банком, со Сбербанком, со всеми заинтересованными поработать совместно и к чему-то прийти. Потому что люди на самом 21 век живем везде, в России, пользуются этой этим главным важным инструментом. Я бы очень хотел, чтобы, Жанна Николаевна, от вас пошел какой-то импульс, чтобы уже депутаты поработали над законом об ипотеке. Банджы хыгъдон доклад ист ӕрцыд хъусдардмӕ. Постановление парламента Республики Южная Осетия об отчете Национального банка Республики Южная Осетия за 2022 год. Парламент Республики Южная Осетия постановляет отчет Национального банка за 2022 год утвердить. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Юрьевич Албут. Национ банджы фӕдыл закъоны проектмӕ дӕр хаст ӕрцыд ивындзинад сӕрмагондӕй дӕсӕм статьямӕ. Домдӕуы уставной капиталы бӕрц фӕфылдӕр кӕнын. Уважаемые коллеги, как вы знаете, по закону о Национальном банке Республики Южная Осетия резервные фонды банка не могут превышать 30% уставного капитала банка. На данный момент они составляют 35,2% от уставного капитала. Размер резервного фонда на сегодняшний день 48 миллионов 932 тысячи 741 рубль. И в связи с этим возникает необходимость увеличения уставного капитала. Его нужно увеличить со 139 миллионов до 147 миллионов для того, чтобы вот эта норма закона была выполнена. Бахӕсгӕ ивындзинӕдты фӕдыл дӕр депутаттӕ банысан кодтой сӕ позици. С учетом того, что банк был в таком состоянии после некоторых криминальных событий, там 20% банк в 2017 году, в 17 если я не ошибаюсь, или в 16 повысили до 30, и в принципе, насколько мы понимаем, у банка сейчас дела идут неплохо. И повысить его, вот эту процентность будет правильнее. Жанна Николаевна, конечно, это волнует группу депутатов, нас все вместе, и мы бы хотели, чтобы на комитете над этим вопросом поработали, на ближайшую сессию, если подготовим, если все согласимся, то вынесем. Но дела банка это процент никакого отношения не будет иметь. Прибыли на уджениме ничего не кончи. Я прибыли 4 4% На дела банка вообще процентная ставка, значения нет. Если у банка не будет прибыли, ничего, естественно, платить не будет. Процентную ставку, я думаю, надо повышать. Спасибо вам. Вырос 76%. Иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыдысты ист. Бюджет ӕмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитетмӕ сессимӕ рахаста зӕххы фиддон фидыны ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕндагон фонды фӕдыл закъоны проекттӕ. Уыдон сӕ тых фесӕфтой фиддонты фӕдыл кодексы дыккаг хай йӕ тыхы куы бацыд, уӕдӕй. Комитеты бавдыстмӕ гӕсгӕ ма ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд фиддонты фӕдыл кодексы 166-ӕм статьямӕ. Дзырд цыд уӕлӕмхас аргъы фиддоныл товартӕ таможнӕйыл ласгӕйӕ. Фарст нырма бакусинаг кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ ӕрвыст ӕрцыд фӕстӕмӕ. Мы пришли к выводу общему, что законопроект не готов для того, чтобы мы его приняли. Очень бы просил, уважаемые депутаты, я все понимаю, что все хотят на сессии сказать свои слова на президиуме. Если мы работаем, давайте поработаем тогда на комитетах, чтобы комитет уже, нет, все комитеты, чтобы просто обсудили, свои предложения внесли на комитетах, чтобы сюда уже вышел законопроект в нормальном, адекватном состоянии. Сессимӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыд регламент ӕххӕст кӕныны фӕдыл къамисы персоналон сконды. Уырдыгӕй ракондӕуыд Дриаты Заза ӕмӕ бахастӕуыд бюджетмӕ фиддонты фӕдыл комитеты персоналон скондмӕ. Сӕйраг фарстыты ӕдде ма сессийы бынат уыд бирӕнымӕц уӕлӕмхас фарстытӕн дӕр. Нӕ горӕты Кировы уынджы хисӕрмагонд цӕрӕн хӕдзары цы 11-аздзыд лӕппуйы мард буар ссардӕуыд, уый фӕдыл депутаттӕн информаци сарӕзта криминалон милицийы хистӕр Мамиты Ерислав. 8:30 вечера было поступило сообщение в МВД, что нашли труп по улице Кирова, 3. Выехала опергруппа в составе следователей прокуратуры, оперов, экспертов, криминалистов из МВД, из ИКЦ тоже. Был обнаружен труп некого Тигиева Станислава, 19 лет, проживающего по тому же адресу. Труп был связан наручниками с Мя я как-то просто дысты наручниками дысты и связан был с ней. Труп был уже охам тевку, более 3 дней там пролежал. Ну, сейчас в данный момент ведется ОРМ по установлению. Сейчас задержаны 3 подозреваемых по этому факту. Изымается вся, вещдоки изымаются, проводят обследование, экспертиза Шавенч. Изъято очень много материалов биологических, которые нам, чтобы узнать причину смерти и когда он умер. Мы пока не знаем. Может, так вскрытие трупа, чтобы узнать причину смерти. На данный момент сотрудники МВД изымают видеозаписи по всей дороге, чтобы мы отследили пункт, когда, потому что он в субботу вечером больше не отвечал на телефонные звонки матери. Мать живет в Ленингорске, в поселке Ленингор. Мям телефон носит стоят. Мы просто не знаем, как башаты хажам. Сейчас для наша так изымаются полностью все материалы, имущество Кирова, Энгелдар, по Московской, да, Суворов, Энгелдарит, Кенам и изыматься. Что думаю, что к вечеру мы будем, уже картина будет ясна, когда и что было, что случилось. Дарддӕр ӕндӕр фарстытӕ сессийы куысты хайад истой финансты министр Цӕрыкъаты Хъазбег ӕмӕ президенты минӕвар парламенты Коцты Георгий. Уымӕ гӕсгӕ депутатты фылдӕр бӕрц фарстытӕ здӕхт уыдысты уыдонмӕ. Казбек Зохлотович, где-то примерно 2 месяца назад тут мы принимали парламентом поправки в бюджет. Присутствовал ваша предшественница, исполняющая на тот момент обязанности Тибилова Фатима Анзуровна. Речь касалась о тех средствах, которые по закону выделяются политическим партиям после выборов президента, которые набрали 7 и более процентов. У нас две фракции, которые набрали 7 и более процентов. На вопрос наш, эти средства есть на счетах Министерства финансов, мы получили ответ, что они есть. Более того, эти средства были перечислены в Центральную избирательную комиссию, там по закону не смогли и обратно перечислили в Министерство финансов. На второй вопрос, после принятия вот этих поправок, эти средства будут перечислены, и нас заверили, что будут перечислены. Однако же после этого мы, обе фракции, на ваше имя написали письма, и вы ответили, что возможно будете рассматривать в четвертом квартале этого года. Кто дал вам такие полномочия, чтобы своевременно не перечисляли денежные средства, которые по закону заложены в бюджет Республики Южная Осетия и предназначаются для политической деятельности тех партий, которые преодолели вот этот барьер? В бюджете на 2023 год средства на политические партии предусмотрены. В бюджетной росписи они есть. Но есть порядок осуществления сводной бюджетной росписи, то есть кассовый план, где намечается, что в январе одни виды расходов, февраль, март и так далее. Если бы все средства в бюджет поступали в первом месяце, во втором бы месяце все получили свои годовые назначения. Это было постановление парламента. Причем тут один министр Никто сказал, не имеет второй права. Министр сказал, пятый министр. Это, не, это к этому никакого отношения не имеет. Эти деньги лежали на счету и перевелись в Минфин. Для того мы их перевели и для этого мы внесли изменения в бюджет. Это закон. Мы приняли закон. И этот закон говорит о том, чтобы Минфин, чтобы мы перевели деньги в Минфин, чтобы немедленно Минфин выдал эти деньги политическим партиям. Это закон. Вы понимаете, что вы нарушаете закон. Дзырд цыд таможнӕйыл ӕвзӕргӕ проблемӕтыл. Сахатгӕйтты рады лӕугӕйӕ нӕй хуымӕтӕг уавӕртӕ нӕ адӕмӕн. Уымӕй дарддӕр ма бӕрӕг кӕнынц нӕ хӕстонтӕн Украинӕмӕ цы ӕххуыс ластӕуы, уый дӕр. Абон таможнӕйыл мӕнӕ нӕ ирон адӕмӕн цы проблемӕтӕй иу дзурӕг райсом дӕр ӕй федтам мӕ авд сахатыл дӕр, хсӕз сахатыл дӕр, мӕ боныгон дӕр ахӕм стыр пробкӕтӕ аразынмӕ. Пробка аразынц искусственно. Кӕд гӕнӕн и нӕ правительство бахатӕм уыцы дӕр ист условиятӕ сет кӕнӕм, ха мӕнӕ йын куыд зӕгъон, нӕдӕр дон дӕ къухтӕ кӕнынц, уый ацы стыр пробка, рынчынтӕ лӕууынц, сывӕллӕттӕ, вембоды, иу вембоды мӕ ахӕм удобство вообще дӕр никуы. Райсомӕй изӕрмӕ хурмӕ фӕлӕ 2 сахат, 2 сахат бирӕ фӕндагыл. Дыккаг той мӕнӕ таможня абон СВО-мӕ кӕд помощь ласӕм, уымӕн ӕддӕр проблемӕтӕ хъуамӕ аразой. В основном прозрачно кӕд уыдзӕн, уыдонӕн ахӕм стыр проблемӕтӕ ма аразой. Цӕмӕй ахиза машинӕмӕ, йӕ кӕдӕм ӕмбӕлы, уыдонӕй фӕхӕццӕ. Ацы фарстыл ӕрдзырдта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир дӕр. Президент представитель мӕ фарста. Иумӕ размӕ ровно фӕстӕ сӕ махы ашвазы размӕ. Газе мен тәҗрүн там это хуш фарста сверту мен ашан смотря просто хишад раз. Представитель раз. Таможня бун шадаше беспедеше хайтехе. Меня разохту ик размӕ. Дис очереди ясма, ди фестер дис. Ма долахит кемис нарахит. Хаврд гирдам дис ма. Хсазгай, авдгай сахаттум фаладес тадафта пробка темиде. Ма просто ме интерес кene ушы проблема yerinde sırastıyız. Ю раге. Мен usually просто ушы проблемаен аскуччанан аскучча генен нее. Yeter зохту ниме разма. Ушы просто айдог мах носку канста. Бийху мен этява нахишод, Москвы хишод ме. Мен ху Москвы кена. Мен аскучча кена. Мада мол тахсын кен. Ашы фарстар президент яхин хазахта, что договоренность здесь. Ӕхсадӕр уже выделенную пропускная способность будет увеличиваться. Ну, всегда рӕстӕгӕн хъӕуы. Хицауады уагӕвӕрды бындурыл тренертӕм рагӕй ӕмбӕлы бафыстытӕ, фӕлӕ уагӕвӕрд ӕххӕстгонд нӕ цӕуы. Депутат Касаты Ацӕмӕз финансты министры хъусдард аздӕхта ацы фарстмӕ. В 2022 году вынесли постановление правительства о стимулирующих выплатах тренерам-преподавателям. Спортсменам. Спортсменам. Это вот тренерам, у которых есть результаты. Убедительная просьба. На это не платят их эти стимулирующие выплаты. Второй вопрос. Вот Алан Юрьевич тоже поднимал вопрос, и Аронич тоже, насчет вот зарплат. У нас есть работники бюджета, которые получают по 8, по 10 чем-то, вот тысяч рублей. Как вы, министр финансов, у вас есть какие-то эти вот, чтобы повышение этим работникам, повысить как-то зарплату? Там есть и предложение до МРОТа доводить, там есть предложение к прожиточному минимуму связать, но все упирается в денежной массе. Когда посчитаем, вроде бы для одного коллектива есть, а когда для всех собираем, не хватает. Но в любом случае этот вопрос на повестке дня правительства стоит, и он будет не забыт, а будут его дальше двигать. Нӕ ног историйы ахуыргӕнӕн чиныг рауадзыны фарстыл дзырдӕуы рагӕй, уымӕн йӕ домындзинад ахуыргӕнӕн уагдӕтты егъау у, фӕлӕ чиныг абоны онг дӕр нӕма ис. На предыдущем заседании сессии мы подняли вопрос отсутствия учебника по истории юго-осетинского народа. Из Министерства образования мы получили информацию. Согласно этой информации, комиссия окончила свою работу в 2014 году. Однако никаких подвижек в плане издания этого учебника, принятия этого учебника, утверждения его издания не последовало. Исходя из сказанного, я предлагаю провести совместное заседание комитета по национальной политике и профильного комитета по образованию. Школа нуждается в учебнике по истории Осетии. Наши дети не знают нашу историю, не знают ни новейшую никакую. Поэтому уже категорично был поставлен вопрос. Ну, тогда декан сказал, говорит, спикер написал уже письмо, и я уже обратилась, начала сама искать, обратилась к Роберту Хазбевичу. Хазбевич сказал, он выезжает во Владикавказ, и там у него будет встреча с Заровым, да, обязательно. И говорит, я оттуда привезу сведения, может, они помогут нам. Мы соберемся, и мы будем уже обсуждать, мы будем настаивать на том, что у них есть, пусть они в форме брошюр выпустят, пусть дети прочитают нашу историю, пусть они знают. Поэтому я так думаю, что вы первый, кто поддержит нас. Парламенты сӕрдары информацийы бындурыл чиныг фылдӕр бӕрцӕй у цӕттӕ. Зӕгъгӕ, ахӕм дзуапп райстӕуыд зонад-иртасӕн институтӕй. Я тоже с Гаглоевым Робертом Хабибовичем по телефону связывался по этому поводу, и он мне объяснил, что 80% материалов, на 80% готов, и они лицензию или помощь просили у Зарова Руслана по какой-то части. Так что, наверное, как вы сами предложили, это предложение и ранее было. Я бы хотел, чтобы вы плотно работали со всеми вместе и четко сказали, где и что Спасибо. Депутаттӕ ма президенты минӕварӕн фехъусын кодтой се взарджытӕ ӕмӕ цы фарстытыл тыхсынц, уыдон. Заявление ди орциве, орциве. Са утриве да видна пригранични да тачи студу. Масса проблема та нахи пограничник тива. Кемдар границата стыгум, границата куд севкох каднав. Ма фуску бохизу боде. Вац фус фаста бохиз маса фиштровкен, ма тоса фиштровкен. Маса постоянно ма фусел никуди. Меня очень беспокоит могила Тедеева Улифана. Элиозовича. Генерала. Человек, который действительно показал себя героически вот, в годы наших это, грузинской агрессии. И поэтому сегодня у меня опять-таки просьба. Где бы ни было, как бы ни было, надо обязательно найти финансирование, чтобы... Ну, я к нему обращаюсь, он, да, он понял. Значит, там были деньги выделены. Материал есть, просто надо еще выделить деньги и привести в надлежащий вид его могилу. Во время Анатолия Ильича в основном. Ма моцануджштарта хабулхан шама продолжить работу. Хорун видечурболита кума сорстуйкуйдун жекафа планедар статаса акустик омолоня хадакудито лозуми шадвашурдар зохтана хосту 60% уморос. Ала ушедун мобунда оросида одамма потенчиту кадрошаджинда дуниту мистумон. Сесима ӕркаст къордӕн дӕр фарсатӕм дӕр. Хуссар Ирыстоны ног историйы дзӕвгар ис трагикон датӕтӕ, хъыгагӕн. Уыдонӕй иу ӕмӕ зӕгъӕн ис иууыл ӕгъатырдӕр, дыууынӕм май 1995 аз. 31 азы рацыд уӕдӕй. Фӕзӕгъынц, рӕстӕг гас кӕны хъӕдгӕмттӕ. Фӕлӕ нӕй ацы трагедийы ӕгъатырдзинадӕн абарӕн ницӕимӕ ис. Зары бӕрзӕнды ссис знаг иууыл стырдӕр лӕгдзинад кӕм равдыста, ахӕм бынат. Сусӕгӕй, фӕсауонӕй сӕхи туджы сывдылын кодта лигъдӕтты. Се хсӕн сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕмы. Хӕрзаг сыл Гуырдзыстоны мӕнгард политиктӕ хъайтарты майдантӕ ӕрцауыгътой, кӕй фӕтых сты ницынхъӕл лигъдӕттыл, уый тыххӕй. Ӕниу, ӕхсардзинад алчидӕр йӕхирдыгонау ӕмбары, ӕмӕ ацы хъуыддаджы нӕ сыхӕгтӕн ӕмбал никуы уыд. Ӕрвылаз Зары бӕрзӕнды 33 адӕймаджы мемориал нал фӕзыны дидинджытӕй, адӕмӕй. Уыцы нымӕцы республикӕйы разамынад, парламент, министрадтӕ, ведомствотӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ фӕцӕуынц къордтӕй кӕрӕдзи ивгӕ. Митинджы райхъуысынц бабынуӕвджыты рухс нӕмттӕ, мӕсӕлӕй фӕзӕгъынц абоны онг дӕр сӕ бинонтӕн, сӕ хӕстӕджытӕн. Ацы трагедийы фарстӕн дӕр не рцыд дзуапп лӕвӕрд. Цӕмӕн, цы фӕрӕдыд рӕзинаг сывӕллон, ацӕргӕ адӕймаг, хъӕбулты хицау мад? Чи зоны, адӕймагады тӕрхонӕй ис аирвӕзӕн, фӕлӕ Хуыцауы фыдӕх карз у.